raconter avant de vous quitter l'histoire d'un petit village près de Napoli. Nous étions quatre amis au bal tous les samedis, à jouer, à chanter toute la nuit. Giorgio à la guitare, Sandro à la mandoline. Ceux qui venaient, c'était pour écouter celui qui faisait battre tous les cœurs. Et quand il arrivait, la foule s'écriait. C'était la fête quand il chantait Zaza, Luna, Caprese, O sole mio. Gigi Giuseppe. Mais tout le monde l'appelait Gigi l'amour. Et les femmes étaient folles de lui. Toutes. La femme du boulanger qui fermait sa boutique tous les mardis pour aller. La femme du notaire innocente qui n'avait jamais trompé son mari auparavant. Et la veuve du colonel qui ne porta plus le deuil parce qu'il n'aimait pas le noir. Toutes j'aimais. Même moi, dis j'aimais trop sa liberté jusqu'au jour. Une riche américaine, à grand coup de je t'aime, lui proposa d'aller jusqu'à Hollywood. Tu seras le plus beau de tous les carousaux, lui disait-elle jusqu'à en perdre haleine. Nous voilà à la gare avec tous nos mouchoirs, le cœur serré ému par ce grand départ. Pourtant on était fiers qu'il dépasse nos frontières. Gigi partait conquérir. Et quand il arriva, le village était là. Arriva Gigi l'amoroso, croqueur d'amour, l'œil de velours comme une caresse. Gigi l'amoroso, toujours vainqueur, parfois sans cœur, mais jamais sans tendresse. Et là devant la foule il a chanté Zaza, Luna, Caprese, O sole mio. Gigi. Quand le train est disparu, nous sommes tous rentrés chez nous. Et le lendemain, le village n'était plus le même. La femme du boulanger refusa d'allumer son four. La femme du notaire, par désespoir, prit plusieurs amants et la veuve du colonel ferma ses persiennes et reprit le deuil pour la seconde fois. Le village avait bien changé. Et moi. Les années ont passé, cinq hivers, cinq étés. Non, nous, c'était que nous, on nous avait dit. Il a fallu du cran, du courage et du temps pour arriver à continuer sans lui. Et malgré son absence, la nuit dans le silence, oublions nos costumes et nos instruments. On entendait venir comme une larme un soupir du fond de la salle cette mélodie. Croqueur d'amour, l'œil de velours, comme une caresse. Gigi.
là-bas dans le noir? Attends, laisse-moi te regarder. Mais tu pleures? Tu pleures, Chichi? Ça n'a pas été là-bas, hein? Et alors, qu'est-ce qu'ils comprennent, ces Américains, par le rock et le twist, hein? Ma Gigi, qu'est-ce que tu croyais devenir comme ça, Gigi l'Americano? Et invece non, tu sei Giuseppe, Fabrizio, Luca Santini, et tu es napolitain! Écoute. Giorgio s'est mis à la guitare. Attends! Sandro est là aussi! Mais tu ne peux pas t'en aller comme ça! Ici, tu es chez toi! Ici, tu es le roi! Tu entends? Tu les entends, Gigi? Ils sont tous là! Ils ont dû te reconnaître à la gare! Chante, Gigi, chante! C'est ton public, chante pour eux! Chante pour moi qui n'ai jamais su te parler. Oui! Bravo, Gigi, canta! Bravo! Bravo! Carmela! Carmela! Lo sai che è arrivato Gigi dall'America? Cesarina! Oh, Cesarina! Cesarina, scendi! È arrivato Gigi da Hollywood! Ma se te lo dico io che è arrivato, scendi, no? Oh, Guaglione, corri! Corri, vai a dire a zio Gennaro che è arrivato lo zio Gigi!